tide, di 13th de ɔf Ɔgɔst 2020. Wi wan kam le na tebul wetin di tourism industry, di tourism ministry, ɛn ɔl di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ di hospitality industry na Salon, wetin dɛn risiv frɔm gɔvmɛnt ɔf Salon. 4 billion leones. 4 billion leones. Na in di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone se dɛn de gi di Ministry of Tourism and the Hospitality Industry fɔ we ɛn mana we dɛn go ɛp fɔ kushin di COVID-19 ifɛkt na di ministri. Bɔt di minista dɔn tɛl wi se na onli rɛjistad biznɛs dɛn na dɛn go bɛnifit. Ɛn ɔlso, sins wi de insay tourism, ɛn wi no se pipul dɛn na ya bin dɔn de kɔmplen bɔt dis $80 we yu de pe we yu rich na iapɔt na Salon fɔ tu COVID-19 tɛst. Bɔt ɔp til naw, na wan tɛst. Wan tɛst na in dɛn bin kɔndɔkt, bɔt stil yɛt, yu gɛt fɔ pe di $80, and up till now, you can't pay online. You can't pay online. Yu stil gɛt fɔ go pe di $80 we yu rich Salon. Bikɔs di payment platform nɔ kam insay di wɛbsayt yet. Bɔt mek wi gi di COVID-19 updates, dɛn wi go rich yanda. Na so di nɔmba dɛn luk tide. 305. 305 tests was conducted. 305. Ɛn onli tri bin tɔn awt fɔ bi pɔzitiv. Ɛn dɛn want mek wi no se yɛs, di ɛntaya kɔntri bin sɛn lab rizɔlt onli fɔ 34. Na dɛn nɔ bin sɛn tide. 34 Military Hospital, na dɛn nɔ bin sɛn. Bɔt di rɛst ɔf di lab dɛn akrɔs di kɔntri bin sɛn. So if we break down the three positive case by district, Bombali 1, Port Loko 2. Bombali 1, Port Loko 2. Ɛn frɔm di de we dɛn bigin tɛst na Salon fɔ analayz to tide, dɛn dɔn kɔndɔkt 21,448 tɛst. 21,448 tɛst na in dɔn bi kɔndɔktɛd. Oke, mek wi kɛri ɔn wit di ɔda nɔmba dɛn. Cumulative confirmed cases. Cumulative confirmed cases na Salon dɔn rich 1,940. 1,940. For the past 24 hours, nɔbɔdi nɔ lɔs in layf to COVID-19 na Salon. So we still stand at 69. Di wan dɛn we de na tritmɛnt sɛnta, we actively gɛt coronavirus rayt naw na Salon, na 375. 375. Cumulative recoveries dɔn rich 1,496. 1,496. Di wan dɛn we de in quarantine rayt naw na 601. Di wan dɛn we dɔn discharge frɔm quarantine na 10,077. 10,077. So na so di nɔmba dɛn luk lɛk tide fɔ di COVID-19 na Salon. Jɔs as a bin se earlier, sins wi de tɔk abawt di tourism we di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone de tray fɔ cushion the effect on the businesses dɛn we de de. Ɛn pipul dɛn na di diaspora de tink se they want to go to Sierra Leone, bɔt da $80 fɔ coronavirus tɛst, ivin do yu gɛt fɔ tɛst bak na di om kɔntri we yu de kɔmɔt, dɛn fil se it's just too much. Na tin dɛn we de add up. So sɔm man de fil se, wɛl, i gɛt fɔ gɛt effect on pipul dɛn we fɔ go Salon, we fɔ ebul ɛp fɔ boost, bikɔs di bad bad tin we pɔsin de go, i nɔ de klap an, klap fut. Yu no se i dɔn te smɔl. Wi gɛt fɔ kam wit di DG. Wi rili gɛt fɔ kam wit am. Mek i kam ɛksplen to wi mɔ. Sins Brussels naw de go, ivin tumara Brussels gɛt fɔ de de. Bɔt dis $80 ya, wi lan se na wan tɛst na in dɛn stil de du, we na di PCR. Na in dɛn stil de du na Salon. Bɔt we dɛn bin de introdyus dis $80, the $80 was tagged with two tests. Tu tɛst na in di $80 bin gɛt. Se na in mek dɛn chaj wi so sɛf. Bɔt naw, na wan tɛst dɛn de du. Yu go wan fil ɔdawayz, nɔto so? So mi, a bin gɛt fɔ aks NaCOVERC tide, wetin de go ɔn wit dis $80 stil, ivin do na wan tɛst? Lɛ wi lisin to di spokesperson, Solomon Jamiru. Wetin na bin in ansa to wetin a aks? Sierra Leonean people that we make a pledge and come up with aspirations. If for one reason or the other wi nɔ ebul fɔ implement wetin wi dɔn se to the people of Sierra Leone, become extremely concerned. And this is one area we wi rili nɔ go shy away from. A jɔs want to se to the people of Sierra Leone, and especially the traveling public, that dis na wan eria we NaCOVERC dɔn bigin fɔ luk into, together with the civil aviation friends. And I'm sure a decision will be reached. One of the things we rili NaCOVERC dɔn de luk abawt is, can we start talking about refunds or something? There is a school of thought which suggests se when you ask people for pay, you are asking them to pay for the COVID-19 test. And when you look at the entire scheme for testing, wi ɔlwez dɔn maintain se PCR is the gold standard, and that is what we stick to. And that is the reason why when we get issues around the Kuwaiti repatriation, wi therefore stik to wi gɔn, se wi are fully persuaded that wetin wi du na di rayt tin. So there is a school of thought, pipul we de sɔjɛst se when yu put awt a travel advisory ɛn yu se pe $80, you are asking people to pay $80 for the test. I apin se the PCR is really what we want to do, and that is what we deploy. The decision was taken to bring in the RDT just fɔ expedite pipul dɛn movement at the airport. Se, oke, apart from the PCR we yu du na di gold standard, deploy the RDT. So if you do the RDT test and people prove negative, you can just ask them to go home and to their hotels whilst they await the outcome of the PCR. But we find ourselves in an extremely difficult situation because yu gɛt what you call representation, whether it's in law or it's in any other domain. Once yu dɔn put out an information, and that is the understanding that people have, that when I make my payments, I'm making payments for two tests. Now you are caught up in the difficult situation. How do you talk to people? So this is the difficulty that we have. Because when you talk to some passengers, dɛn go tɛl yu se, when a de pe di $80, I actually paid on the understanding that I will get two tests. So if a nɔ gɛt mi RDT in addition to mi PCR, then in some way, some people will feel cheated. And this is the concern we NaCOVERC don get, and I want to assure the general public say a lot of discussion dey around this one now, and we are finalizing some decisions around this, and I think so we go make am public to the entire, we go make am public this now. Some other discussions dey, some people dem dey wey don dey suggest say perhaps una get for go back and look at this entire $80 thing. Is there a way that it could be reduced or something? You know, all of those suggestions have come. But I want for just put the people of Sierra Leone on notice that we no don shy away from their concerns. We have been discussing them, and when a decision is taken finally, whether with respect to the absence of the RDT and will there be a price cut because of that, or whether there has to be a decision to look at the entire pricing for the test and explain and come out to the Sierra Leonean people looking at the new position. We will discuss all of those. And trust me, we will make people dem understand soon wetin na this decision. And any decision we will arrive at, na a decision we will think say e go succeed for inspire confidence, inspire trust in the people and especially the traveling public. So yes, AAA, we are deeply concerned about the events. We promised to have two tests at the airport. People are having just the PCR, and we know that has its own interpretations, and we want to make sure say we take a decision so that people will have confidence and trust, and nothing no go make, you know, people dem begin to question the integrity of the system. And really, when you look at all the variables, for we, wetin na we key concern na the integrity of the system. So the decision wey NaCOVERC will take with respect to if there's going to be any eventual price cut, I think say the thing wey go influence that decision na the integrity of the system. So it has been a difficult thing, but trust me, a decision is almost being taken with respect to that, and we'll make it public very soon. Na the integrity of the system. You think say you dey question the integrity of the system? Eh? The integrity of the system wey the spokesperson for NaCOVERC dey talk about right now. You dey question am? Or you feel say, oh, yeah, I think it's fine? Because, one, when this whole thing be start, dem be tell we say $80 for two tests. Say even na favour, na subsidize. And now, dem say, you know wetin, na be the PCR sef na im important to dem. Na im important. And when you be dey pay the $80, you dey pay for test. Na test you dey pay for. Instead of saying you dey pay for two tests. So if na one now, na two now, you don pay for test. Eh? Okay. Dem dey review, dem dey meet, because from the Director General of Civil Aviation, we don get to talk with am now. Insef don say dem dey review. When dem review done, whatever the outcome be, make I no yeri person say talk and do or trust the process. Because some of these things, we no for even reach de. We no for reach de at all, at all, some of these things. Na because we reach de, na im dey cause all this. Because if we no reach de, eh? Trust me, everything for be go smoothly. People dem no for understand sef. When you go, dem say, oh, na one day. Na okay, now na $50. Just pay $50. But from that time wey Brussels go that first thing, tey today we dey pan this draw draw. And wetin me dey say is, up till now, the online platform, noto for say sef you don even pay before you dey go Salone, but na Salone you dey go pay. We dey wait for the decision. But wetin me dey say, no kam tell me about talk and do, no kam tell me about trust process. Because we no for reach usai we dey so. Oke? Mek wi go to di men tɔpik. Dat insɛf na tɔpik fɔ di de bikɔs ɔl gɛt fɔ du to tourism. Ivin do dis wan naw na fɔ kushin di ifɛkt de, dis ɔda wan na fɔ wi fɔ tray fɔ ridyus wi mɔni we de go tɔŋ. Dis na di wan we wi de go tɔŋ fɔ kushin wi sɛf sɛf yon. Wisɛf de tray fɔ kushin wi yon sins COVID-19 de naw. Wɛl, tide, di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, tru di prɛsidɛnt, se dɛn de gi 4 biliɔn leones to di Ministry of Tourism so dat, yu no se dɛn otɛl, dɛn rɛstɔrant, dɛn de go tru tɛm. Bikɔs nɔ fɔgɛt, gɛda-gɛda ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Iapɔt bin lɔk, so pipul dɛn de se turist dɛn nɔ de kam, di otɛl dɛn de sɔfa ɛn ɔl dat. So gɔvmɛnt gi dis mɔni fɔ ɛp fɔ kushin. Wɛl, lɛ wi lisin wetin di Minister of Tourism, Madam Memunatu Pratt, wetin i bin tɔk to Dan Moss tide, rayt afta we di prɛsidɛnt bin dɔn lɔnch di program. Lɛ wi lisin to dis. Gud mɔnin, ma. A no se yu na wan ɔf di happiest sɔmbɔdi dis mɔnin, bikɔs a si am na yu fes. Ɔrayt, naw dɛn dɔn lɔnch dis sefti nɛt. Bɔt pipul dɛn we go de lisin awtsayd want to no mɔ, akchuali, wetin i de fɔ. Wɛl, wi pipul dɔn no se dis COVID ya so bin dɔn kam. Ɛn ɛvribɔdi no se di bigɛst indɔstri we afɛkt na tourism. Besikali, yu no se plen we de kam, we de briŋ pipul dɛn, nɔ de kam. Bɔku kɔntri dɛn dɔn klos. Otɛl dɛn dɔn klos bikɔs biznɛs nɔ de. Bɔt dɛn wan dɛn we de du dɛn smɔl smɔl wok dɛn we gɛt minimɔm wej, plɛnti de we dɛn sak, plɛnti de we dɛn nɔ de go nɔmɔ. So na in mek wi disayd se as a gɔvmɛnt, lɛ wi luk at ɔl dɛn wan dɛn de, wɛda yu de na otɛl, yu de na gɛst os, yu de na kasino, yu de na dɛn bich ba. Dɛn wan dɛn nɔmɔ di tɛm wi bin de anawns, we wi sɛn tru di fɛdareshɔn, we sɛn dɛn pipul dɛn de wit di nɔmba. Gɔvmɛnt si am se dɛn gɛt fɔ gi dɛn 3 mɔnt sɔpɔt bikɔs na dɛn wan de de risiv minimɔm wej. So na di program tide wi lɔnch. Bɔt tɛl di wan kɔntri se ACC, wi gɛt National Registration, NGRA, wi gɛt polis, ɔlman de de. Bikɔs pipul dɛn bin dɔn sɛn dɛn nem ɛn ɛvritin. So tide na big de, na gret de. Mi tu a gladi bikɔs i dɔn sho di wɔl se di prɛsidɛnt ɛn Salon dɔn tinap fɔ lɛ tourism kɔntribyut di kayn we i de kɔntribyut na ɔda kɔntri. Ɔrayt, oke. Dis na a briliant aydia ɛn a lɔt ɔf pipul dɛn go ɛkspɛkt. Bɔt dɛn, whereby wi dɔn de si di ɔda sefti nɛt dɛn, ɛspɛshali fɔ di treda, wi de si a lɔt ɔf kɔnfyushɔn. Wi nɔ go si sɔntin lɛk dis? Nɔ, yu nɔ go si fɔ dis patikyula wan. Wetin du? Dis wi dil wit established, registered businesses. Dɛn rɛjista, bɔt unfortunately, dɛn bɔku nɔ sɛn deta, bikɔs we wi sɛn infɔmeshɔn, dɛn se, "O, dis na witch hunt," bikɔs dɛn nɔ de pe laysens, bikɔs dɛn nɔ de pe taks. Na in mek gɔvmɛnt wan fɔ gɛda dɛn se i de kam du sɔntin so dat wi go ebul fɔ mɔni. So wi rili yuz, so wi nɔ de gɛt da prɔblɛm bikɔs dis na registered businesses dɛn we dɔn go tru ɛvritin. Nɔto lɛk we i de na di ɔda wan dɛn we yu jɔs de go tray fɔ tek pipul frɔm kɔmyunitis. Dis na akchuali dɛn rɔn biznɛsis, dɛn rɛjista wit wi, dɛn de pe laysens, sɔm de pe NRA, sɔm ɔf dɛn de we dɛn gɛt ful staf dɛn we dɛn de manej. Oke, so aw dɛn de go abawt am? Is it that di PAYE tim de go mit dɛn, ɔ dɛn gɛt a centralized place we dɛn de kam? Di PAYE tim de go mit bay rijɔn. Bay rijɔn. Wi de bigin Western Area, wi du Western. Dɛn we kɔmɔt de, wi go na di Southern Region, wi go na di Eastern Region, wi go na di Nɔt. Dɛn sɔm say dɛn de, dipɛndin se aw di nɔmba ɔf pipul dɛn bɔku de, wi go ivin go insay di distrikt. Oke. Wi de go de, ɛn di wan dɛn we de go, di mitin we wi dɔn gɛt wit ACC, NCRA, dɛn se dɛn fɔ gɛt di nashɔnal ID. Dɛn sɔm ɔf dɛn de we dɛn fɔ gɛt di ID ɔf di otɛl. Dɛn sɔm ɔf dɛn de we dɛn ɔlso de aks fɔ sɔm kayn ɔf, yɛs, yɛs, dat sit wan de kam, so dat dɛn kin ebul fɔ sho yu. Ɔrayt, oke, bifo wi go, wetin yu av fɔ lɛf to would-be challenges we go kam ɔp so dat wi go ebul fɔ mek shɔ se yu mitigate dat? Wɛl, di bigɛst chalenj we mi dɔn si dɔn kam ɔp, yu no se dis kɔntri, wi nɔ ɛva biliv gɔvmɛnt. So naw we dis tin dɔn bi, di bigɛst chalenj is dɛn wan dɛn naw we nɔ bin rɛjista. Na dɛn naw tink se wi wan fos fɔ de insay dis. Bɔt i nɔ go bi so, bikɔs wi dɔn kɔnt, gɔvmɛnt dɔn gi da nɔmba de. So, i go bi a bit challenging. Wi go ɛnkɔrej dɛn se, una tray kam naw, lɛ una kam bikɔm full-fledged mɛmba, lɛ una kɔmplay, lɛ una mek shɔ se wetin wi de aks fɔ in di tourism sector, fɔ lɛ i bi a viable biznɛs, fɔ lɛ i du am. Ɛn nɔto de nɔmɔ. Wi ɔlso gɛt anɔda wan we insɛf go kam jisnɔ, we na di SME wan, we Ministry of Trade de du. Dan de sɛf gɛt fɔ bi aplay to wi yon sɛktɔ as wɛl. So wetin a wan tɛl wi fambul, biliv in gɔvmɛnt. Nɔmba 2, if yu de na a sɛktɔ, tray lɛ yu mek shɔ se ɔl wetin rikwaya fɔ lɛ yu bi mɛmba, du am, bikɔs yu nɔ no tumara bambay wetin go kam. Nɔto wetin dɔn kam naw, yu kam rɔn se yu want fɔ kam de. I difikɔlt. So na di bigɛst tin dan de. Dɛn wi no se di COVID, i de fɔs. So di indɔstri gɛt fɔ drɛg smɔl. Bikɔs rayt naw, nɔto ɔlsay yapɔt opin. Wi opin smɔl, bɔt bɔku say nɔ opin yet. Bɔt wan tin we a wan tɛl pipul dɛn, bɔku dɔn bigin tɔk se dɛn want fɔ kam. Bɔt wi de luk aw di sityueshɔn de go. Te sɔntɛm de, di nɛks 2-3 mɔnt, wi si aw Yurop de arenj, bikɔs wi denja na Salon, na Yurop. Bikɔs Europeans dɛn de kam bɔku na ya, ɛn if yanda nɔ sɛtul, i lɛk ɔda say sɛtul. Dis lɔ we gɔvmɛnt dɔn put fɔ dis travul, i go gɛt fɔ kɔntinyu. Bikɔs as wi mistek so, we dɛn fulɔp ya, wi nɔ no wetin go gɛt fɔ apin. Thank you very much, Madam Minister. Thank you. Dat na Madam Memunatu Pratt, we na di Minister of Tourism, bin de tɔk to Daniel. A op se yu yɛri o. Yu no se wi na ya, na wi fɔs kin sawnd di alam. Na wi fɔs kin ring di bɛl. Nɔto so? Bikɔs yu yɛri wetin i se. Dis wan dɔn tɛl yu wantɛm wantɛm se dis mɔni, i gɛt fɔ kam drɔ drɔ, akɔdin to wetin di minista se. Wi de wet naw, di wan dɛn we gɛt fɔ kam wit di drɔ drɔ, us grɔn dɛn gɛt fɔ tinap pan. Bikɔs i se sɔm pipul dɛn nɔ rɛjista. Sɔm pipul dɛn nɔ bin biliv. Sɔm pipul dɛn nɔ gɛt laysens. Sɔm pipul dɛn nɔ de pe NRA. Sɔm pipul dɛn nɔ de pe NASSIT. Bikɔs na ɔl dɛn kraytiria dɛn de, na in go mek yu ebul fɔ bɛnifit. Ɛn akɔdin to am, dɛn bin dɔn go du di sɔve ɔlrɛdi. So dɛn dɔn gɛt all the names of the businesses. Dat na wetin i se o. So naw na distribyushɔn. I se dɛn go stat usay? Western Area, dɛn dɛn go di sawt, dɛn go ist, dɛn go nɔt. I se if i kɔs dɛnsɛf fɔ go insay di distrikt, dɛn go go insay. I se ɔda kraytiria dɛn de, ivin do yu dɔn rɛjista, dɛn gɛt fɔ aks yu fɔ biznɛs ID, nashɔnal ID kad. I se polis bi pat ɔf di tim, ACC bi pat ɔf di tim, and all these people were part of the team. Yu no se wans mɔni biznɛs dɔn kam insay, drɔ drɔ gɛt fɔ kam. So if na pipul dɛn we nɔ bin biliv, ɔ na pipul dɛn we nɔ bin de pe dɛn fair share to the government of Sierra Leone, wɛl, naw dɛn gɛt fɔ mis o, dɛn gɛt fɔ mis. But again, those people we gɛt fɔ bigin fɔ kɔmplen, wi gɛt fɔ yɛri on which ground we dɛn de kɔmplen. Di minista ɔlrɛdi dɔn fɔwɔn wi. I dɔn ɔlrɛdi. So usɛf de sawnd di alam na ya? Se dɛn dɔn du wetin dɛn gɛt fɔ du dɔn. Rayt naw na sheba sheba na in lɛf. Dɛn dɔn du am dɔn. Akɔdin to wetin i se, ɔnlɛs if mi yɛri sɔntin difrɛn. Bɔt akɔdin to wetin i se, dɛn dɔn du am dɔn. Dɛn gɛt di list ɔlrɛdi. So na fɔ sheb naw na in lɛf. Ɛn i se, i no se pipul dɛn gɛt fɔ kam we nɔ go bi api bikɔs dɛn nɔ de na da list de. Wɛl, dɛn wan dɛn we nɔ mek di list. E, Salon. On which ground we dɛn nɔ mek di list? Bikɔs dis patikyula sefti nɛt, dis patikyula mɔni fɔ kushin, na fɔ registered businesses ɛn dɛn employees dɛn. Yu no se ɔda pipul dɛn de we sɛf kin ɛp in that industry, but they are not registered. You know that? Yu no se dɛn de? Yɛs, dɛn de. Bɔt dɛn nɔ rɛjista. So, di wan dɛn we gɛt fɔ bigin kam wit da ala ala se na fɔ tourism, u de na di tourism, na u de na di bich dɛn we de ɛp, na u de du dis, na u de du da wan de. Ivin we pipul dɛn kin kam, na u kin asist dɛn. Bɔt dis sefti nɛt nɔ kɔba dɛn. I nɔ kɔba dɛn. Bɔt ɛniwe, mek wi kɔl us frɛn. Mek wi yɛri wetin na in yon tek ɔn wi tɔpik tide. Yɛs, us frɛn, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah. Hello, Triple A. Yeah, thank you very much for giving me the platform. Mi, wetin a jɔs want fɔ se regarding dis we we dɛn gi di mɔni, it's very good idea because this is actually part of in wetin i dɔn prɔmis se i go du, ɛn i dɔn du am. And based on whatever i dɔn tray fɔ se, i de tray fɔ bring ɔp fɔ, dɛn kɔl am da rapid mɔni, da rapid finance ɛp we i bin tray fɔ tɔk se emergency ɛp i go bring in terms of putting people in finance, in terms of fɔ boost pipul dɛn well-being and sustainability. Wi dɔn si, bɔt a nɔ jɔs no dis eria ɔf dis tourism, aw i tek fɔ kam luk am ɔp to dis we. Di fɔs tin mɔ we a concerned about de, with the idea, first of all, is good, primary, then the disbursement of the money is good, bɔt yu de luk di amawnt we dɛn se dɛn go allocate to wan pɔsin. A nɔ no if na 1.8 milyɔn na in dɛn se dɛn go gi wan pɔsin frɔm sɔm spich dɛn we a bin yɛri. Dɛn di eria ɔf dis 4 billion 883 million 850, yu no, 840,000 leones. Na in na di chɛk. Ɔlrayt. So i ɔlmos rawnd ɔp to 5, bɔt na abawt lɛs dan a 5 billion. But the idea is di we we dɛn aplay fɔ rɛjista pipul dɛn. Na da say de mi concern bikɔs tu ɔf di pipul we dɛn intavyu, there is another lady tide we na di Memuna, di ɔda wan na Memuna sɔmtin Kamara. In di intavyu am wit di AYV say, insɛf i ɔlmos tɔk ɛgzaktli lɛk wetin dis, di Memunatu Pratt in tɔk, we na akchuali di minista. Di minista in tɔk abawt pipul dɛn we rɛjista, we dɛn ɛstablish biznɛs. Na simila wan bak da ɔda ledi tɔk, bɔt di eria we in kam tɔk, i se di pipul dɛn bin de tɔk abawt wich wan, jɔs lɛk aw dis uman ya tɔk am bak. Bɔt in categorically se dɛn nɔ go gɛt am, dɛn nɔ go gɛt am, dɛn nɔ go gɛt am. So a nɔ no way i so mɔch emphatic we i de se dɛn nɔ go gɛt am, dɛn nɔ go gɛt am. Bɔt a biliv se there is something wrong with communication da say de. A nɔ go no dɛn ɔda say ɔf di wan dɛn we dɛn go rɛjista, bikɔs a nɔ yɛri dɛn say yet. Bɔt sɔntɛm leta as tin de go, wi go bigin yɛri sɔmbɔdi go kam tɔk. If dɛn ɛksplen gi dɛn di motive ɔf dis registration we dɛn de tray fɔ du, so dat dɛn go ebul tɛl dɛn se, lɛk aw dɛn tray, dɛn tɛl dɛn se, wi de kam gi una mɔni, na fɔ dat wi de kam rɛjista una. Lɛ wi jɔs put am stret da say de. Bɔt i luk lɛk se dɛn bin jɔs de rɛjista, a nɔ no frɔm wetin a lan, jɔs fɔ gɛt di statistics, bɔt dɛn nɔ tɛl dɛn wetin na di statistics. So based on sɔm pipul dɛn we nɔ blant pe taks, ɔ sɔm ɔf dɛn gɛt woka dɛn we sɔntɛm rizin de we dɛn nɔ rɛjista, because all those things are affecting yu taks. Ɔ sɔm ɔf dɛn, dɛn gɛt sɔm ɔda biznɛs we dɛn de du we wi nɔ no abawt. So dɛn jɔs fred fɔ rɛjista we dɛn se na witch hunt. Bɔt a nɔ si ɛni rizin way if sɔmbɔdi dɛn de kam gi yu mɔni, lɛ wi se as a fri mɔni, ivin do i nɔ fri, based on wetin yu blant gɛt as an income na yu om, bɔt lɛ wi tek am da moment de na one-off, dɛn yu go de rifyuz fɔ rɛjista. When you look at the traders, dɛn de influx fɔ tray rɛjista. Bɔt ya pipul dɛn de rɔn awe to rɛjista. So a nɔ no on whose basis we dɛn go intaprit di mɛsej to dɛm. Na da say de mɔ a bit concerned tide. The idea of sending the money to them is all right. Wi nɔ no us implikeshɔn we gɛt fɔ kɔmɔt biɛn de naw. Di ɔda kwɛstyɔn we mi go wan aks egen naw, if dɛn dɔn gɛt di statistiks, se dɛn go disbɔs dis mɔni, if i lɛf, dɛn go sho wi ɔmɔs lɛf, dɛn go gi di man bak. A min se dɛn go gi bak to di prɛsidɛnt insɛf fɔ se this is what dɔn lɛf, bikɔs na in go disbɔs di chɛk, ɔ dɛn gɛt fɔ gi am bak to whoever concerned. Bikɔs wi nɔ no if di we dɛn dɔn go chɛk, na dis ɛgzakt amawnt we dɛn sho in figɔs up to 840,000, di las figɔs, if na in akchuali dɛn dɔn chɛk fɔ, ɔ dis na jɔs dɛn dɔn gi se dis na in wi ɛstimet se i go du, dɛn ɛnitin we lɛf, una bring am kam to wi. That's that two side de, a jɔs di kwɛstyɔn. A wan kam insay smɔl bikɔs natin nɔ fɔ lɛf. Bikɔs dɛn se na dɛn gɛda di data. Ɛn dis mɔni, dɛn se na fɔ 3 month wage compensation package we go sav 2,363 workers. 2,363 workers. So if, akɔdin to dɛn se dɛn dɔn gɛda di data, so i nɔ fɔ lɛf. I nɔ fɔ lɛf. Unless if di data nɔ kɔrɛkt. Yɛs. So we na da say de na di big prɔblɛm da wan de we wi go ebul si udat dɛn lɛf, wetin dɛn gɛt fɔ du. I nɔ fɔ lɛf at ɔl. Bɔt wetin na di ɛvidɛns? Si dɛn se dɛn gɛt ɔl bɔdi dɛn involved fɔ sho ɔp udat dɛn de gi ɛn wetin dɛn de disbɔs to ich pɔsin based on your identification. Bɔt di aydɛntifikeshɔn, de aks egen, way dɛn de du dis aydɛntifikeshɔn, dɛn nɔ bin gɛda dis infɔmeshɔn? Way dɛn gɛt fɔ wet egen tɛm we pɔsin kam? Sɔntɛm sɔm man nɔ kam wit in ID. Si di drɔ drɔ lɛk aw yu de tɔk so. Sɔntɛm na ɔda say da wan de naw. Bikɔs if sɔmbɔdi go kam wit in yon nɔmal rɛjistreshɔn ID, dɛn i nɔ kam wit sɔntɛm in wokin ples in ID, bikɔs dɛn de aks fɔ da wan de wit sɔm ɔda dɔkyumɛnt we dɛn kɔl. Wetin gɛt fɔ bi di awtkɔm? So a onli op se da say de go rɔn awt smoothly. Bɔt di eria we dɛn nɔ kɔnsɔlt di pipul dɛn wɛl fɔ tɛl dɛn se way wi de du di rɛjistreshɔn na based on gɛt fɔ kam gi una. Ɔ dɛn jɔs ignɔ dɛn bikɔs these are di pipul dɛn we nɔ bin de pe taks. So dɛn jɔs fɛn a we se, wɛl, lɛ wi jɔs kam mit dɛn. Wi ple strategy se wi go aks dɛn, sɔntɛm dɛn go fred se na we dɛn nɔ bin de pe taks, so wi go eliminate dɛn. In other words, people are very clever to use elimination. A nɔ de blem dɛn se ɔ tray fɔ akyuz dɛn se dat na in dɛn go dɔn du. But the question is, why di pipul dɛn rifyuz fɔ rɛjista if una bin tɛl dɛn se una de kam gi dɛn mɔni? Dɛn go go tek am as a witch hunt. So a de luk am bak se likely na dɛn nɔ bin de pe taks ɔ dɛn gɛt woka dɛn we bɔku. Di faynal tin we mi want fɔ se in general regarding dɛn tourism eria dɛn ya, bɔt nɔto di gɔvmɛnt in say naw, in yon say na di monitoring of what are they doing. Triple A, if yu go dɔŋ to dat eria na Lumley, yu de actually si big, big, big say dɛn, we na restaurant, we na hotels. Dɛn yu de tray fɔ kɔnsida naw, dis 3-4 ia we dɛn dɔn opin, are they getting the exact amount of income for based on wetin dɛn dɔn spɛn, ɔ dɛn jɔs bil di bildin de, they are doing something there underground? So pipul dɛn de rez dis kwɛstyɔn these days. Especially we dɛn kam bring dis eria of money laundering. So dɛn pipul dɛn bigin de kwɛstyɔn, are they checking to know if yu gɛt biznɛs, ɔmɔs yu de sɛl? Fɔ se ɔltɛm yu de blum, wi de si yu go arawnd based on wetin yu de turn over. A nɔ no if dat de apin ɔ nɔt. So dat na ɔda not bak we a nɔ no, some of them might consider se, wɛl, this is another area we wi nɔ go rɛjista, lɛ wi jɔs withdraw. So these are all things we kin ɛp sɔm ɔf dɛn fɔ ebul fɔ luk into the structuring of da ikɔnɔmi de. Dɛn dɛn kam gi nɔto tin we sustainable, na 3 months. But it is good because na emergency. But are they also building another area we na post-COVID, we di UNDP de du? Dɛn tray gi dɛn tin na di tebul, se dis na dis wi want. Bikɔs dɛn de fala nɔmɔ based on wetin una put na tebul rayt naw, frɔm wetin a dɔn fɛn awt. Ɛn if una de du am. So dɛn se dɛn de tray fɔ se we are doing it, but are they doing it on a large scale based on the situation we bin dɔn de na di kɔntri? Or are they just doing it to fulfill se we are doing something, dɛn wi dɔn tik dis bɔks ya, una dɔn go ɔp pan di indɛks nɔmba? See, these are all the things we a jɔs want fɔ jɔs not dɔŋ so dat Gɔd go mek di wan dɛn we de yɛri, dɛn go ebul fɔ si se wi go sɛtul dɛn dɔŋ wɛl. If there is an error we dɛn dɔn du, if there's another thing we dɛn go aks fɔ mɔ egen, dɛn go gi di wan dɛn dɔn rɛjista, lɛ wi si. Bikɔs sɔm tɔŋ dɛn, dɛn de nem dɛn las. Dɛn wi dɔn si di ɔda wan, dɛn de nem dɛn fɔs. Dɛn dɔn si bak the option of going up to district level. On which basis are they going with this number we dɛn dɔn? So i de dawt, did they really get the number, or are they just saying we are going into districts? Yu gɛt fɔ bi shɔ yu no where the people are located if you've given the number lɛk aw yu dɔn gi am so. So yu de tray fɔ dawt. There must be something that will come up later, but for now, they have done a good job. Bɔt lɛ wi si di recipients dɛn go gɛt am ɛn di methodology we dɛn go apply so that di pipul dɛn go ebul fɔ gɛt am ɛn sustain dɛnsɛf for few months. Bɔt dis na long lasting issue. Na in a de si so for the time being. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛp wi, and thank you very much for giving me the platform. Thank you very much, Usman. Thank you, sir. Yeah, God bless you. Thank you. Yeah. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu contribution? Yeah, Abraham, thanks for bringing me. Yeah, jɔs want fɔ tɛl di gɔvmɛnt tɛnki. It's a good step, and mi own take in that is, a mɛnshɔn am wan tɛm na dis program we a tɔk se wi business landscape na Sierra Leone nɔ de in that kind of a shape wherein yu ebul fɔ track businesses by segments, wherein yu ebul fɔ gɛt a database, jɔs lɛk we yu go gɛt a directory of institutions dɛn, nɔmba dɛn de in wan. A mɛmba se wan tɛm wi gɛt yellow book, we gɛt numbers of difrɛn difrɛn businesses dɛn na Sierra Leone ɛn companies dɛn. But the business landscape or the business environment, i rather unfortunate wi nɔ gɛt that kind of data we de in that, we gɛt its clear classification. Wherein jɔs lɛk we wi de du census with household, na so wi fɔ de ebul fɔ du business census we fɔ de ɔnda di Ministry of Trade. By that go gi yu a guide, a clue of di biznɛs dɛn we wi gɛt na Sierra Leone. Ɛn yu ebul fɔ segment the type of businesses, SME, yu go se small and medium enterprise, large scale, all hotels, all this. Probably they have it. You understand? But wherein those data already available in a scenario like this, yu nɔ nid fɔ go dɔŋ ɛn bigin aks pipul dɛn fɔ rɛjista. Mɛmba se pipul dɛn go fil se, jɔs lɛk we dɛn gɛt di mindset se, o, sɔntɛm dɛn wan increase tax or probably na dis. A lot of, I mean, it's common even at the Western world, people don't like to pay tax. Either dɛn de evade tax ɔ dɛn de avoid tax, nɔ fɔ pe am. So likely in the sense, if dɛn go rawnd fɔ rɛjista pipul, dɛn go mɔs gɛt that fear in dɛn se dɛn probably want fɔ increase tax ɔ dis. A fil se di communication nɔ go bi klia. Se wi rɛjista una bikɔs wi want fɔ gi una dan de. Okay, probably they might tɛl dɛn se wi de rɛjista una bikɔs some few business mɔs gɛt clue se dis registration we gɔvmɛnt de du so, na mɔni dɛn want fɔ kam gi. And here is the thing. Wi gɛt fɔ ensure se ɔl businesses dɛn na Sierra Leone, especially biznɛs we yu se yu rɛjista otɛl ɔ yu rɛjista casino, yu rɛjista dis, ɔl yu staf dɛn, gɔvmɛnt gɛt fɔ pas dɔŋ de se yu gɛt fɔ mek shɔ se dɛn ɔl gɛt NASSIT kad. In a business like this one, in a scenario like this, yu NASSIT kad go bi a very good instrument, a very good document we yu go yuz fɔ verify, especially di pipul we de go fɔ go kɔlɛkt dɛn mɔni ya. It's a very good thing because why mek a se it's a good thing? It's a good, I mean, a dɔn mɛnshɔn about recovery, post corona recovery. Most of these businesses, there is no business. They've been in several months closed down, no revenue coming in. They have overheads, fixed overheads from it. They have to pay rent, they have to pay salaries and wages, they have to pay all this. And these people, they in turn, they also have their own families we de wok ɔnda dɛn institution, dɛn various businesses there. So for me, it's a good thing government is giving this money out for 3 months, which is good. Wi want fɔ tɛl dɛn tɛnki. Usay dɛn du gud, wi gɛt fɔ tɛl dɛn. You understand? And the woman likely mentioned se there is another set coming for SME, which is small and medium enterprises, which is very good as well. But my concern here is just like aw Usman mɛnshɔn, udat dɛn go gɛt ɛn udat nɔ go gɛt. And this is the thing. There must be a cry, jɔs lɛk we yu mɛnshɔn, Abraham. Pipul dɛn go mɔs kray. Bɔt wetin mi want fɔ se, di database we dɛn gɛt, di wan dɛn we rɛjista, mek dɛn satisfay, bikɔs jɔs lɛk yu rightly mention, yu mɛnshɔn abawt 2,363 workers. Ɛn dis na di pipul dɛn we rɛjista ɔlrɛdi. Na frɔm da database dɛn gɛt dis figɔ. Lɛ dɛn jɔs go bay dat fɔ avɔyd ɔl dis. Dis go mek ɔ lan pipul dɛn ɔ di ministri we rispɔnsibul ɔ biznɛs fɔ lan fɔ bigin rɛjista yu biznɛs. Nɔto fɔ jɔs mek dɛn fɔm ɔganayzeshɔn, lɛ otɛl dɛn fɔm ɔganayzeshɔn, bikɔs ɔl di otɛl dɛn gɛt asosieshɔn, ɔl di difrɛn difrɛn bars, ivin di sinima dɛn we de sho gem, dɛn ɔl gɛt asosieshɔn, dɛn ɔl gɛt rɛkɔd. Lɛ dɛn gɛt a database, a national, it's like a Bible kind of thing, a go kɔl am. We gɛt sɛgmɛnt ɔf difrɛn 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 biznɛs based on di capital outlay. Na so yu go klasifay dɛm ɛn di indɔstri we dɛn de. Sɔm na tourism industry, sɔm na dɛn ɔda entertainment industry we dɛn probably na klɔb dɛn de rɔn. Get those things. Yu ɔndastand? Bɔt mi nɔ want fɔ labour on this point because the gesture is very good. Bɔt wi kɔnsan ya, we wi de se, udat dɛn go gɛt ɛn udat nɔ fɔ gɛt. But it's a lesson to di wan dɛn we nɔ rɛjista. Bikɔs fɔ mek yu gɛt 2,200, a no se wi gɛt mɔ woka dɛn we pas dɔŋ de, bɔt di wan dɛn we nɔ rɛjista, we dɛn nem dɔn de, dɛn nɔ go blem gɔvmɛnt, dɛn nɔ go blem di Ministry of Tourism, dɛn go blem dɛnsɛf. Dɛn go blem dɛn businesses, because business has to be registered. Yu ɔndastand? Bikɔs wan, dɛn ɔl de tek laysens fɔ operate. Although sɔm nɔ de update dɛn laysens, these are some of the things wi fɔ lan frɔm Corona. These are major things dɛn we wi gɛt fɔ lan frɔm Corona. Certain areas dɛn de we wi ebul fɔ divɛlɔp, bikɔs a lot of challenges dɛn kam, especially frɔm da city council we DFID or whatever mɔni we bin kam. It shows a whole lot of lapses that wi nɔ gɛt database we de kapchɔ ɔl dɛn tin ya. Ɛn dis wan sɛf egen, de sho egen se wi nɔ gɛt database we de kapchɔ ɔl dɛn wi ɔda sɛgmɛnt dɛn ya. A de tɛl yu, i nɔ de. So dat na di rizin way mek dɛn gɛt fɔ go dɔŋ de fɔ go du rɛjistreshɔn. Bɔt wherein yu gɛt an established business, lɛk lɛ se, lɛk wi nɔ de kɔmpia dɛn parts of the world, wherein frɔm di de wan we yu rɛjista, yu gɛt yu biznɛs laysens nɔmba. Ɛvri biznɛs gɛt a unique number, jɔs lɛk aw yu gɛt yu social security number. Ɛvri biznɛs gɛt a database. So wans dɛn gɛt da data de, dɛn jɔs de query da data de ɛn gɛt di tin dɛn we dɛn want, dɛn ebul fɔ segment. They will make mistake, they will make omissions, but it will not be that much. Yu ɔndastand? Gɛt di Ministry of Trade regularly or periodically, ɔ if na ɛvri ia sɛf. Yu ɔndastand? Gɛt studɛnt dɛn we de kam on internship, jɔs lɛk we yu bin gɛt studɛnt dɛn we de go du PET, da public expenditure tracking, we Ministry of Finance kin du ɛvri ia fɔ go trak ɛn si difrɛn ministri dɛn, aw dɛn de spɛn dɛn mɔni dɛn we dɛn de allocate to dɛm. The Ministry of Trade can also get a same design, a same tool like that, where dɛn de go, if na street to street, region by region, town by town, gɛt segments, di we dɛn kɔl all hotels, all clubs, all casino, all this, all that. So in a scenario like this, na jɔs verification dɛn de du fɔ si if these businesses dɛn stil established ɔ dɛn stil de in business. How will you know if these businesses dɛn stil established? Yu stil go to NRA ɛn si sɔm of di NRA gives you, give the NRA the data. I need this information of all these outlets, and let us see which ones are paying taxes, we de pe NRA taxes at the end of the year or the beginning of the financial business. Yu ɔndastand? We yu gɛt da data de, so yu de tɔk frɔm a standpoint, se, yɛs, wi gɛt di data, ɛn frɔm di pipul dɛn we wi pik, na pipul dɛn we de pe NRA taxes, bikɔs yu nɔ kam gi mɔni to pipul dɛn we nɔ de pe taks. We se tɛl sɔm ɔf di pipul dɛn we rɛjista na pipul dɛn we nɔ de ivin de pe, we nɔ de pe gɔvmɛnt taxes, we nɔ de pe no dues, we nɔ de pe natin. Yu ɔndastand? So wans yu gɛt da kayn data de, i izi. So no biznɛs nɔ go se, "E, mi, dɛn nɔ rɛjista mi o," bikɔs frɔm di inception we yu stat yu biznɛs, ɛn yu no se dis na tin we yu gɛt fɔ de pe ɛvri ia, yu gɛt fɔ de pe taxes ɔ yu dues ɔ yu NRA ɛvri ia ɔ biznɛs laysens, i izi. So dɛn jɔs go to di sistɛm, query da data de, yu ɔndastand? Gɛt di infɔmeshɔn dɛn we dɛn want ɛn du verification. So na mi yon tek dɔŋ de. Dis na di tin we wi fɔ lan frɔm dis corona. Wi nid fɔ bigin, wi fɔ stat sɔmwɛ. I nɔ go apin overnight, but they need to start somewhere, especially gɔvmɛnt de risiv mɔ funds. Recovery process jɔs stat. Yu ɔndastand? Bikɔs wi de pre se dis tin na ɛnd i de ɛnd so naw. Wi de pre. Yu ɔndastand? If gɔvmɛnt de kam wit dɛn stɛp ya, dɛn de gi dɛn mɔni ya fɔ di nɛks 3 mɔnt. Wi de pre se korona go dɔŋ bay Gɔd in pawa. Dɛn di rikɔvri stat. SME sɛf de na rod, dɛnsɛf fɔgɛt. So di ay tɛm dɛn bigin wok ɔn am naw. Gɛt di database rɛdi. So yu nɔ gɛt fɔ de du rɛjistreshɔn ɛnitɛm we dɛn mɔni ya kam. Dat na mi yon tek. Thanks so much. Thank you very much, Tony. Thank you, sir. You're welcome. Yeah. Wi gi Usman Tolly de ɔf, so na in mek yu nɔ de yɛri am rayt naw. Bɔt i go kam bak sun, yɛ? Bifo a opin di fon layn, wan tin we wi ebul ɛstablish na ya, ɛn wi ɔl no da wan de, bɔt sɔntɛm sɔm man wan fɔgɛt. Wi jɔs nid fɔ rimaynd wisɛf se Salon, the system is broken. Di sistɛm brok na Salon. So rayt naw, ɔl dɛn data ya we dɛn de gɛda, dɛn de tray fɔ fiks di sistɛm bak. Sins wi dɔn gɛt da wan de, wi dɔn rimaynd wisɛf. What if, yɛ, di biznɛs na in tray fɔ balans di rɛjistreshɔn? Dɛn di ɛmplɔyi dɛn na da biznɛs de, dɛn dɔn fɔfit pan dis mɔni. Ɛn pɔsin nɔ de go luk fɔ wok, i go bigin aks di ɛmplɔya if di ɛmplɔya rɛjista, if i laysens, if i dis, if i dat, if i what not. So dis wan want fɔ mek mi fil se ɛvri ɛmplɔya, ɛvri biznɛs we fil se i gɛt wan ɔ tu kwɛstyɔn fɔ bit di sistɛm, in ɛmplɔyi dɛn nɔ go ebul fɔ bɛnifit frɔm dis mɔni. Ɛn akɔdin to wetin di minista tɛl wi, dis mɔni, dɛn dɔn ɔlrɛdi no udat fɔ go gi. Dat na wetin i se o. Bikɔs i se dɛn dɔn go awt de, dɛn dɔn gɛda di data. Wetin i se egen? I se i de ɛnkɔrej di ɔda wan dɛn we nɔ bin tek pat, mek lɛ dɛn kam naw ɛn fulfil wetin dɛn fɔ du. So dat di ɔda wan, if ɔda wan de sɛf naw, i nɔ de naw o. Bɔt yu go dɔn kɔrɛkt yu buks. Yu go dɔn kɔrɛkt am. Dɛn se dis amawnt, wi dɔn tɔk am na ya jisnɔ. Na fɔ gi layf to di say dɛn we wan kɔlaps. Ɔ usay di pandɛmik it ad di biznɛs dɛn. Ɛn dɛn se nɔto Fritɔŋ nɔmɔ. Da wan de na in gɛt fɔ bi intrɛstin. Ɛn dis wan go bi distributed equally. We dɛn se equally, I don't know if na based on each worker ɔ na based on region. Bikɔs wi no se NACSA, dɛn gi mɔ na Fritɔŋ pas di provinces. So we dɛn de se naw equally, bikɔs na dat de dɛn tɛl yu the amount is meant to mitigate and wetin, reduce economic burden, and it will be distributed equally, fairly, right across the entire country to every Sierra Leonean, wan we rɛjista, irrespective of in region, ethnicity and gender. So a lɛk yu de usay? Makeni, Port Loko, Bo, Kenema, Kabala, Freetown. As long as you fall within the bracket, us brakɛt dɛn de tɔk? Tourism and hospitality. Na da brakɛt de dɛn de luk fɔ. Yu go risiv yu fair and equal share. Yu go risiv am. Wi de wet. A op se dɛn gɛt fɔ gi list. Bikɔs as soon as da list kɔmɔt, na de wi gɛt fɔ kam bigin yɛri wetin wi de ɛkspɛkt naw ɔlrɛdi. Pa Prɛsidɛnt Bio, wetin in se? Prɛsidɛnt Bio in se in dɔn bigin fɔ adrɛs ki sɛktɔ dɛn we gɛt chalenj dɛn insay di COVID-19. Ɛn na wit sɔpɔt ɔf World Bank, dɛn de kɔlaboret wit Strategic Tourism Development Master Plan. Yɛri o, dɛn gɛt master plan. The National Tourism Marketing Strategy and the Island Tourism Development Policy, we na a tourism and a wildlife development policy. Ɔl dɛn wan ya, na in dɛn dɔn jɔyn fɔ mek dɛnsɛf go de among. Di minista dɔn sawnd di bɛl. Dɛn nɔ bigin shem, bɔt dɛn dɔn tɛl wi wetin wi gɛt fɔ ɛkspɛkt. So mi fil naya naw se biznɛs we fil se in buk dɛn nɔ de up to date, balans fɔ rɛjista. Dɛn go undercover, nɔ fɔ rɛjista, thinking otherwise. Naw, dɛn woka dɛn gɛt fɔ fil di pinch. Ivin do nɔto dɛn yon fɔlt, nɔto di woka dɛn fɔlt, na di biznɛs dɛn fɔlt. Na in mek dɛn se, ivin we yu woka de go fɔ kɔlɛkt, yu woka, dɛn de aks yu fɔ yu national ID, ɛn dɛn de aks yu fɔ yu job ID. So if da job nɔ rɛjista, this is going to be an interesting one. Very interesting one, this one. But again, we can't say this nɔto a good thing we di gɔvmɛnt du. Na in mek a bin dɔn establish naw se di sistɛm na in brok brok na Salon. Di sistɛm na in brok brok. Bikɔs if usay di sistɛm nɔ brok, dɛn jɔs de go tru di database, wach ɛn si udat fɔ bɛnifit, ɛn i go stret to di wan we fɔ bɛnifit. That's it. Bɔt sins dɛn gɛt fɔ go out there, naw na based on wetin dɛn go kɔlɛkt. Salon. Alhaji Sila se, i se, na di mejɔ prɔblɛm dat de na Salon. I se no data nɔ de fɔ natin. Ɛn na dat de na di rizin we kip pipul dɛn stil de kɔntinyu fɔ tif mɔni na Salon. Abdullahi Bin Mara se, wi pipul dɛn jɔs de pe taks fɔ natin. Ivin di gɔvmɛnt nɔ no ɔmɔs pipul de pe taks na di kɔntri, bikɔs na ya na Salon. A tink na di tɛm we Tony de tɔk. Oke. Di tɛm we Tony de tɔk, Usman Tolly want fɔ kɔnfam se yɛs, ivin in di UK, dɛn de diskwalifay biznɛs dɛn nɔ fɔ gɛt grant or business support fund due to lack of business account and registration. Mek wi kam to kɔla. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, Triple M, na Patrick. Yɛs, Patrick, yu gɛt 3 minit, sa. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Contribution today, the government make a nice move. I mean, na dis naw wi de no di biznɛs dɛn naw. Tru dis idea, wi go no di biznɛs dɛn naw we de pe taks, we nɔ de pe taks. Bikɔs wi no se as i dɔn establish se di sistɛm dɔn brok, no se di sistɛm dɔn brok. Bɔt lɛ dɛn tray, as dɛn de tray fɔ fiks am, dɛn tray fɔ si di wan dɛn we de pe di taks dɛn, we nɔ de pe di taks, bikɔs na di employee, as yu mɛnshɔn se di employee dɛn nɔmɔ na dɛn lɛf fɔ sɔfa. Definitely. Na wi nɔmɔ wi nɔ gɛt di sistɛm de we yu di employee. Yeah. So, yu no, if na di employee dɛn fɔ bin ebul su sɔm ɔf dɛn biznɛs dɛn de, Bikɔs if dɛn lɔs dɛn mɔni dɛn de, ɛn dɛn nɔ de gi dɛn, dɛn fɔ ebul su sɔm ɔf dɛn. Bikɔs technically, i dɔn sho se na dɛn dɔn rɔb dɛn fɔ dɛn rayt as a citizen, wetin dɛn fɔ gɛt. Yu no, bikɔs as yu se earlier on, we yu de go aplay fɔ jɔb na dɛn kɔntri dɛn de, yu nɔ de aks if yu dɔn pe taks ɔ nɔt. Ɔl wetin yu kɔnsan, yu dɔn gɛt jɔb. At the end of the month, dɛn dɔn gi yu yu 500,000 leones ɔ yu 800,000 leones. Na dat de yu satisfay. Yu nɔ wan no if da pɔsin de pe gɔvmɛnt, i de gi wetin sɔpoz to gɔvmɛnt. Ivin yu wetin fɔ go to Labour sɛf, yu nɔ no if dɛn de pe taks biaf ɔf yu. Bikɔs technically, di biznɛs dɛn na dɛn rispɔnsibul fɔ pe taks fɔ di ɛmplɔyi dɛn to Labour, to gɔvmɛnt. So at least we da pɔsin de ritaya, a biliv se, a gɛt wan kwɛstyɔn. Ɔl most ɔf dɛn prayvet kɔmpani dɛn we de aya dɛn pipul dɛn, if sɔmbɔdi ritaya frɔm de, dɛn de gɛt wetin sɛf frɔm gɔvmɛnt ɔ dɛn nɔ de gɛt? If yu no ɛnitin bɔt dat. A nɔ gɛt an aydia bɔt dat. Yu si? So, yeah. So bikɔs ɔf dat, dɛn nɔ de, we sɔmbɔdi dɔn wok fɔ, let's say ɛgzampul, i dɔn wok fɔ Chochram fɔ ɔmɛni yias? 20 yias, 30 yias, i ritaya. Na wetin Chochram de gi am nɔmɔ, di bɛnifit. Bɔt i nɔ lɛf fɔ go bak to gɔvmɛnt, fɔ lɛ gɔvmɛnt de gi am in ritayamɛnt mɔni. Ɔnlɛs yu wok fɔ gɔvmɛnt, na yu de gɛt di ritayamɛnt mɔni dɛn de. So wetin di gɔvmɛnt du na gud aydia. So lɛ dɛn tray de fish dɛn pipul dɛn we nɔ de pe taks. Lɛ wi no wetin de go ɔn wit dɛn. Na dat ɔl mi lɛf fɔ se tinɛt. Thank you. Thank you very much, Patrick. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Me, Triple A? Yes, ma. Okay, my name is Safi, call from Tennessee. Your topic for today, even yesterday, I fell asleep. It was very important topic, but I fell asleep. My contribution today is, it's the good news and bad news to me. The good news is, we dɛn tin dɛn ya dɛn de kam ɔp ɔf rɛjista biznɛs, mebi dis COVID-19 de opin wi yay. Wan, nɔmba wan, di gɔvmɛnt. Nɔmba tu, the citizens of Sierra Leone. Lɛk we wi bin de tɔk, ɛvride a de tɔk di sem tin. Ɛvri tɛm we a kɔl, a de mɛnshɔn di sem tin. Wetin wi lak na di kɔntri, wi nɔ gɛt life skill builders to the citizen, to the community, to the children, to the youth, to di uman dɛn, to di man dɛn. Wi nɔ gɛt dɛn kayn pipul dɛn de. Udat de provayd dis kayn ɔf ɛdyukeshɔn? Na di gɔvmɛnt. Bikɔs na dɛn wɛr di big gown. Na dɛn wi gɛt fɔ ayd to. Na dɛn wi gɛt fɔ ɛng to. Yu no, dɛn de waka wit wi lɛk da tin, aw yu kɔl am na Salon, chinch. Wi gɛt fɔ stɔk na dɛn kɔla. So ɛvri blem, wi de blem ɛn wi de kray to la, turn this damn TV. So dat de alon na gud tin we di gɔvmɛnt se. Way a se na gud tin wetin di gɔvmɛnt se? Di sitizin dɛn de lan fɔ bi rispɔnsibul, fɔ tek ɔp rispɔnsibiliti. Ɛni smɔl tin we yu de du, da kɔna kɔna nɔ de pe yu. Dat na di gud tin we wi de beg di gɔvmɛnt fɔ mek dɛn sɛnsitayz di pipul dɛn, mek dɛn tich di pipul dɛn, mek dɛn tɛl dɛn wetin na biznɛs, mek dɛn tɛl dɛn wetin na rɛjistreshɔn, mek dɛn tɛl dɛn wetin na di bɛnifit ɔf di rɛjistreshɔn. Dat na di gud tin. The bad thing is, di mɔni, i gɛt nem. Da nem we dɛn se ɔspitaliti. Hospitality. There is so many people we dɛn friendly, generous, entertaining to guests, visitors and strangers. Sɔm ɔf pipul dɛn nɔ gɛt dɔkyumɛnt. Bɔt i kin mit, a mɛmba we a bin go wan tɛm, we bin spɔnsa, Papa bin de kɛr wi go na Mama Beach. Bɔt we a go de, so many tin dɛn dɔn chenj. Dis gay nem Suleiman, a nɔ sabi am tide, a nɔ sabi am tumara. So we a rich na di ples, a jɔs kɔnfyus. A nɔ no usay fɔ go. Na mi drayv misɛf. A jɔs stand, a nɔ no usay fɔ go. Di gay se, "Yu oke?" A se, "Oke." Da gay tek mi frɔm ples to ples, ples to ples. We a de aks am kwɛstyɔn, i de tɛl mi aw i dɔn ɛntaten mi. I dɔn generous to mi. Yu no? So dɛn pipul dɛn ya, do they have a share on this money? Da nem, a particular about da nem. Bikɔs nɔto ɔl entertainers, not any generous or visitor or strangers will be registered. Secondly, wetin di gɔvmɛnt nid to du, this communication is very important. Sɔntɛm i de bi a dadi, bɔt if yu nɔ no aw fɔ communicate to yu pikin dɛn, i go ɔlwez bi a misunderstanding. I go bi a wɛf. If you don't know how to communicate with your husband, it will always be a misunderstanding. I go bi a ɔzban. If you don't know how to communicate to your wife, it will always be misunderstanding. A nɔ want da pɔynt we da ledi se, di wan dɛn we rɛjista we dɛn bin fil se nɔto generous rɛjista, dɛn de kam rɛjista, dɛn nɔ gɛt fɔ gɛt. I dɔn hit di ama na di ston we dɔst gɛt fɔ kam ɔp de. Dɛn go fil se, o, bikɔs ɔf we wi bin rɛjista, bikɔs dɛn de ful ful wi, bikɔs da kɔmɔn pɔsin ɔlwez gɛt di blem, ɔlwez de blem pipul. Da kɔmɔn pɔsin we nɔ gɛt, we de fɛt fɔ gɛt, ɛn yu dɔn go prɔmis se a de gi dis, ɛn yu nɔ gɛt am. Na dɛn ɔlwez gɛt di kɔmplen. Lɛ dɛn fɛn a we aw fɔ go de prizɛnt dɛn kayn tin dɛn ya, fɔ lɛ di kɔmɔn pɔsin ɔndastand. If dɛn kam kɔt da shɔt kɔt, se di wan dɛn we rɛjista, we dɛn biznɛs dɛn rɛjista. Tɛl mi, kam ɔn, no, pat ɔf Sierra Leone fɔs. How many businesses in Sierra Leone, if yu nɔto Lebanese man, if yu nɔto India man, if yu nɔto Nigeria man, how many businesses we rɛjista? Mi mama na bin gud big biznɛs uman we, bɔt fɔ mek a listin about registration of business, tide na di fɔs, ɛn a api fɔ dat. Mebi dɛn de tich di pipul dɛn. Wetin mek a chenj da pikchɔ na mi Facebook? As soon as a chenj, a bring da yut in tɔk. Na wan bɔbɔ we a ɛp, i de, a nɔ no wich kɔntri we i de. I se, "Anti, a de fɛn yu na di Facebook. A nɔ ebul si yu. Yu pikin gi mi di nɔmba." A se, "A de de." A se, "Fɛn Safi Koroma." I se i pul da pikchɔ. Wɛl, na wi tim, anti dɔn ɛp wi put am de bak. If yu nɔ put am de, sɔm ɔf wi, wi de fɔgɛt. Se put am de, a kray, a put am de. Triple na smɔl tin fɔ mek di bot push. Bɔt if di wan dɛn we ol di jɛnaretɔ, dɛn nɔ ebul stat am fɔ mek dɛn push udat dɛn gɛt fɔ push, i ɔlwez go bi a blem. I go bi tide, tumara, ɛn te go. Thank you very much, and God bless you. Thank you very much, Safi. Thank you, ma. Yes, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn di ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, good evening, Triple A. A nem Abdullahi. A de kɔl frɔm Paris. Yɛs, Abdullahi, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, mi jɔs wan mek am quickly dis nɛt. Yu no, Triple A, dis Salon, lɛk aw yu de se, wi sistɛm na pach wi de pach am. Di sistɛm nɔ gud atɔl. Dis de sho yu se yɛs, wi sistɛm i nɔ gud atɔl. Nɔto se sɔntɛm kin kam di gɔvmɛnt de du sɔntin, bɔt wetin mek i nɔ de rich di pipul dɛn we i fɔ rich na lack of system. Ɛnitin we dɛn stat na Salon, dɛn nɔ de ɛksplen gi di pipul dɛn. Yu gɛt fɔ luk se sɔm biznɛs pipul dɛn de, dɛn nɔ ɛdyuket. Na dɛn biznɛs nɔmɔ dɛn sabi. We yu de kam mit dɛn kayn pipul dɛn de, na fɔ lan dɛn, tich dɛn se, yɛs, na dis kayn tin akawnt, na dis bɛnifit yu gɛt fɔ gɛt. Mek i tɛl yu se, a nɔ de rɛjista. Bɔt mi biliv se dɛn nɔ ɛksplen no ed ɛn tel wit nɔbɔdi. Dɛn jɔs de kam nɔmɔ, dɛn tek dɛn buk dɛn. Na fɔ kam rayt yu nem o. If yu no se yu de rayt yu nem, if yu nɔ de rayt yu nem, we yu nɔ de rayt yu nem, dɛn pas yu de, dɛn go gi anɔda pɔsin kam rayt yu nem bikɔs dan de nɔ gri fɔ rayt yu nem. Ɛn so mɛni pipul dɛn de gɛt mislid infɔmeshɔn dɛn we de kam insay bikɔs di midia dɔn bɔku rayt so. So mɛni tins de apin na di wɔl rayt so we na difrɛn we. Na insay 20th century wi de rayt so. Nɔto insay dɛn 1990 wi de. We Salon stil tide, wi nɔ ebul ɔganayz at least a tourism industry fɔ se, yɛs, di biznɛs pipul dɛn insay di tourism industry, wi ebul ɔganayz dɛn. Wi dɔn no di nɔmba. Wi dɔn no udat de pe taks. Wi dɔn no udat nɔ de pe taks. Dis na a gud tin. Nɔto fɔ se na bad tin wetin dɛn dɔn du. A nɔ de agens am. A rili api. Yu no, bɔt at least mek dɛn kriet a sistɛm, mek dɛn tray kriet a sistɛm in ɛnitin wetin dɛn de du, bikɔs na dis mek di pipul dɛn nɔ de ɔndastand di mɛsej ɔf di gɔvmɛnt. Ivin do yu du 100 tins, if yu nɔ kam ɛksplen gi di pipul dɛn aw yu de du am, i nɔ gɛt fɔ wok. Dis mɔni biznɛs gɛt fɔ bring kam wahala. A swɛ to Gɔd Anabi. Wi gɛt fɔ yɛri anɔda stori we bi fɔ se nɔto dis stori we wi de tɔk abawt dis nɛt igen. Mi no, a no Salon. Anɔda stori gɛt fɔ kɔmɔt we bi se nɔto dis stori ya we wi de tɔk dis nɛt. Yu si, dɛn dɛn dɔn tɔk, dɛn go se, sɔm pipul dɛn se bikɔs ɔf na dis, bikɔs ɔf na dat. So misɛf se if a gɛt mi smɔl biznɛs, a de du mi smɔl biznɛs, na smɔl little tin a de gɛt, mebi a gɛt mi wan ɔ tu woka dɛn. Yu nɔ de jɔs de kam tɛl mi se mek a rayt mi nem, a rayt mi nem lɛk dat de. Yu nɔ gi mi gud infɔmeshɔn wetin mek a de rayt mi nem. Ivin do na miliɔn yu de go gi mi, bɔt if yu wan gi mi wit klin at, yu gɛt fɔ ɛksplen gi mi wetin mek yu wan rayt mi nem. Wetin na di bɛnifit we yu wan rayt mi nem? Bikɔs wit dis mɔni ya, if dɛn bin ɔganayz am, dɛn put di sistɛm togɛda, dɛn fɔ dɔn no ɔmɛni pipul dɛn de pe taks, ɔmɛni pipul dɛn nɔ de pe taks. Dɛn de ebul tɛl di pipul dɛn wetin na dɛn plan. Dɛn de ebul gɛt di list we bi se di list we dɛn want. Afta ɛvritin, yu gɛt fɔ pe taks bay fos bikɔs gɔvmɛnt dɔn ol yu nem. Bɔt na wi sistɛm nɔmɔ na in po, ɛvritin po. Dɛn jɔs de du ɛvritin in pɔlitikal we. If dɛn rili wan du am fɔ di pipul, lɛ dɛn klin ɔp to di pipul. Na fɔ di pipul dɛn de du am, nɔto fɔ dɛnsɛf dɛn de du am. Yu si, dat na mi yon kɔntribyushɔn, sa, fɔ dis nɛt. Thank you very much, Abdullahi. Thank you, sir. Yeah, thank you very much, sir. Yeah. Ibrahim Sise, i se, how credible is the information we dɛn kɔlɛkt? I se lak ɔf trɔst de na di prosɛs ɛn aw dɛn go ebul fɔ translet di data. I se ivin di NRA sɛf sɛf, dɛn gɛt dɛn yon flɔz dɛn. Usman Tole igen de se, a tink dis na di tɛm we Safi bin de tɔk abawt di sɛktɔ we de aks ɔmɛni biznɛs and all those things. So Usman Tole de se, yɛs, di gɔvmɛnt bin dɔn gi di infɔmal sɛktɔ. Yu mɛmba dat ɛn di NASSIT yon. Bɔt naw dis na di fɔmal sɛktɔ, di wan dɛn we rɛjista, di biznɛs dɛn we rɛjista. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, Triple A, na mi? Yɛs, sa. Oh, thank you very much. Dis na Omar from Los Angeles. Lisin, mi onli little take we mi gɛt on dis. Nɔto ɛvri little tin we dis kɔntri du, bikɔs yu nɔ de na da say ɔf di wan dɛn we du am, yu de opoz. Taks na taks. Ya sɛf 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 we wi de na ya, we dɛn de gi wi dat 1,200 dɔla. Sɔm ɔf wi we nɔ kwalifay, wi nɔ gɛt am bikɔs wi mek mɔ. Sɔm ɔf wi we kwalifay, yu gɛt am. Wetin dɛn tɛl yu we dɛn de gi di taks, we dɛn de gi da mɔni de? Dɛn se di mɔni, yu de gɛt am if yu bin dɔn pe taks, ivin if yu nɔ fayl di taksɛs, bikɔs di mɔni kɔmɔt bifo di taks dɛdlayn ɔf dis ia. So dɛn de luk to yu we bin dɔn fayl yu las ia taks. Dat min se, yu no udat dɛn de gi? Taxpayers. Yu we put, na yu de tek. Wi fɔ lan dat. Wi nid fɔ muv away frɔm dis sɔri, sɔri. Bɔt us makit, ivin di wan dɛn we de sɛl pɛpɛ, dɛn no wetin na taks. Bikɔs frɔm we mi smɔl na Freetown, a de si na Bombay Market, we dɛn city council mɔni dɛn de go, dɛn de gi yu, yu de gi mɔni, dɛn kɔt put sɔntin na pepa, dɛn gi yu. Na taks dat. Na taks dat. So dɛn no. No makit pɔsin nɔ de na Salon we nɔ no bɔt taks. Nɔ, nɔ ful wisɛf ɔn dis. Wi nid fɔ gi a brek to di kɔntri. Wi gɛt dis lenient so much, bɔt di kɔntri, wi si yu na. Yu go bay pɛpɛ mit na sɛf sɛf na Amɛrika, yu de pe taks. Natin nɔ de we yu nɔ de pe taks. Yu day na sɛf, yu de pe taks fɔ yu day wan. Bɔt we i kam pan wi kɔntri, ɛnitin we gɛt fɔ du wit wi kɔntri, pipul dɛn, dɛn de pul ɔl kayn we fɔ opoz. Ɛni kɔntri ɔ ɛnibɔdi ɛls go du ɛnitin, i oke. Bɔt as soon as Salon du am, bikɔs yu nɔ de on that side of the boat, i nɔ gud. Wi gɛt fɔ stɔp dis nɔnsɛns. Wi gɛt fɔ fɛn we fɔ sɔpɔt wi kɔntri. No kɔntri nɔ de na di wɔl we nɔ liv on taxes. In fact, Salon gɛt some of the low taxes sɛf. Look at California, gɛt one of the highest taxes na United States, state of New York. Na in mek pipul dɛn de rɔn naw, de go na di sawt. Property tax, ɛvritin. Taxes na in sɔm kɔntri dɛn liv on, period. We dɛn de tɔk se dɛn nɔ go no. Da agyumɛnt we bin kɔmɔt trade pan dɛn mɔni dɛn we dɛn bin gi fɔ kushin dɛn pipul dɛn durin di korona, we dɛn bin tɔk se di meyɔ go gi dɛn list. Aw di meyɔ du gɛt dɛn list, da list de? Usay pul da list de? I gɛt data. I gɛt di data. Ivin if na hard copy, na software, whatever, bɔt di meyɔ gɛt am bikɔs na in tɛl mi se dɛn kam to am, dɛn aks am, i pul nem dɛn, i gi dɛn. Dat min se i gɛt di data. It may not be perfect according to wetin ɛvribɔdi de tɔk. Yɛs. I nɔ pafɛkt, ɛn i nɔ dɔn pafɛkt for the past 50 years. Bikɔs if di wan we bin dɔn de de bifo bin dɔn mek am pafɛkt, dɛn wan nɔ fɔ de luk de egen. Dɛn fɔ de muv fɔwɔd. So i nɔ de, wi nɔ gɛt data, wi nɔ gɛt natin we fɔ luk to. Sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de we nɔ go kwalifay. I'll tell you the reason why. Sɔm ɔf dɛn, wɛl, na naw dɛn de kam kech dɛn. Na dɛn de go biɛn di tebul. Dɛn gɛt pipul we de wok insay de, dɛn gi dɛn, put sɔntin fɔ dɛn, dɛn gi dɛn pepa. Wi si am tide pan da ilɛktrisiti biznɛs. Aw da wan ol otɛl, big big fɔs-taym otɛl, dɛn bin de gɛt layt, bɔt dɛn nɔ de pe bil. Dɛn fɛn awt. Udat dɛn de gɛt layt? Udat go kɔnɛkt da yuki yuki layt fɔ dɛn? Wi bin fɛn awt. Wi tɔk bɔt dat na dis sho, na dis midiɔm. Aw dat bin de apin? We wan ol otɛl de yuz di kɔntri in layt, dɛn nɔ de pe layt bil. Bɔt udat go kɔnɛkt da layt de fɔ dɛn? Nɔto dɛn we de de, na sɔmbɔdi we de na di wok na di ilɛktrisiti ɔ di whatever aw dɛn kɔl dɛn kɔmpin nem dɛn de naw. Na dat wat i go bi. If dɛn fɛn ɛni big kɔmpin ɔnda we nɔ bin de pe taks, dɛn go sho yu pepa dɛn, na pipul dɛn we de insay de. Ɛn na dɛn pipul dɛn de, dɛn fɔ nid fɔ invɛstiget dɛn, bikɔs if dis kam pan drɔ drɔ, sɔmbɔdi go tinap se, wɛl, mi a bin de pe taks, a nɔ gɛt mɔni, kam sho wi aw yu bin de pe taks. Gi wi yu orijinal kɔpi. Yu sho wi udat gi yu dis pepa. Aw yu gɛt am? Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Wi nid fɔ stat fɔ de sɔpɔt dis neshɔn. I mean, no singul tin nɔ de we dis kɔntri go du we wi nɔ go se, Alhamdulillah, tide ɛvritin na bad bikɔs wi nɔ de na da say de. Na so dɛn dez ya bak, sɔmbɔdi de go ɛn put sɔntin na soshal midia, de tɔk se Amɛrika put sɔntin se no, nɔbɔdi nɔ go na Salon. Salon na di denjrɔs kɔntri fɔ liv. Aw yu go tink lɛk dat bɔt yu kɔntri? Wich kayn yuman biin we yu bi, we yu go tink lɛk dat bɔt yu yon neshɔn? Jɔs bikɔs nɔto yu sidɔm de, di wan we de de, yu nɔ wan lɛ in du ɛnitin we bɛtɛ. Yu de pas dɛn tin dɛn de arawnd. If yu et dis kɔntri so bad, way yu nɔ go dinaws yu sitizinship? We yu de kɔmɔt na Salon, was yu fut na bɔkɛt, trowe di wata na Lungi, nɔ go de egen, wi nɔ nid yu egen, that's okay. Wi nɔ de tɔk bɔt pɔlitiks, bɔt na fɔ di kɔntri. Aw yu go pas stɔf lɛk dat? We wi no se a lot of countries in dis wɔl, dɛn dipɛnd ɔn tourism. Dɛn yu de go pas fek pepa, dɛn tɔk se United States dɔn put pepa o, se Salon na di wɔs ples fɔ go, lɛ nɔbɔdi nɔ go de. Dɛn gɛt rod dis, dɛn gɛt dis, dɛn gɛt. Aw yu go tink dat fɔ yu kɔntri? Lɛ Gɔd ɛp wi, mi brɔda. Na dat nɔmɔ tide. Thank you very much. All right, thank you very much, Omar. Thank you, sir. I think it's rather unfortunate we wi kin gɛt tɔpik lɛk dɛn wan ya na di tɛm we wi de gɛt lɛs kɔla dɛn. Bɔt we i kam to sɔntin we go gɛt fɔ du wit intɛns pɔlitiks, e, na di tɛm ɛvribɔdi gɛt in aydia. Di sem zil we yu kin gɛt fɔ se dis nɔ kɔrɛkt, na di sem zil bak yu fɔ gɛt we yu fil se sɔntin kɔrɛkt. Bɔt as a bin dɔn bigin tɔk ɔn mi yon say, di stat ɔf di program, se dis na a very good thing for the government of Sierra Leone. Bɔt mi ishu we mi gɛt is biznɛs dɛn, biznɛs dɛn we balans nɔ fɔ rɛjista so dat dɛn fɔ bi ebul gɛt pat ɔf dis mɔni. Wetin de apin to dɛn woka dɛn? So dɛn woka dɛn gɛt fɔ sɔfa bikɔs i bi se di biznɛs wan kayn we bi yuki yuki. If mi gɛt opportunity, that's a question I will ask. Bikɔs sins dɛn dɔn gi wi di nɔmba ɔlrɛdi, we na da nɔmba de, na in dɛn gɛt fɔ wok wit. So if dɛn dɔn gi wi da nɔmba de we dɛn de wok wit, na a matter of time, President Bio dɔn hand over di chɛk. I lɛf na lɛ dɛn kam gi wi list se, o, di beneficiaries dɛn na Freetown, na dis amount. Di wan dɛn na di nɔt, na dis amount. Di wan dɛn na dat amount. Ɛn wi de stat frɔm dis det to dat de. Frɔm dis de to dat de. Na dat wi de wet fɔ. As soon as yu yɛri dande, dɛn pipul dɛn bigin bɛnifit. Trɔst mi. Na di tɛm yu de bigin yɛri wetin bin apin ɛn wetin nɔ bin apin. Ɛn wi de wet fɔ dɛn moment dɛn de. Na mek we di minista tɔk, a se wetin, mek a sawnd di alarm wantɛm. Wi dɔn sawnd di alarm na ya. So mek ɔlman nɔ fil se dis biznɛs na fɔ ɛvribɔdi. Bɔt egen, we yu de luk bɔt di hospitality, pipul dɛn de we bin de sɔvayv, we nɔto biznɛs. You know? I don't know why tourism, ɔlwez wi de tray fɔ gɛt dɛn fɔ kam ɛksplen to wi, bɔt a nɔ no. A nɔ no we mek dɛn nɔ de kam. Bikɔs wi rili nid dɛn fɔ kam tɔk to wi. I don't want to even say how far a dɔn go fɔ gɛt sɔmbɔdi in di ministry fɔ kam na ya. A dɔn go frɔm di lada, frɔm dɔŋ, te ɔp to di minista. Bɔt wi de wet. Tɛm gɛt fɔ kam, dɛn go no se wi de. Na da tɛm de wi de wet fɔ. Di tɛm we dɛn go no se wi de, we dɛn wan kam. Te naw, na wi nid infɔmeshɔn frɔm dɛn, mek dɛn kam tɛl wi, mek wi ɔndastand. Dɛn de balans. Dɛn de balans. Ibrahim Sesay se di sistɛm nid fɔ bi sanitize or the effort of the government nɔ go yield the desired result. Dɛn fɔ takul di prɔblɛm from the roots. Frɔm di ruts, na in dɛn fɔ takul di prɔblɛm. Di kɔmɛnt dɛn, e? Di kɔmɛnt dɛn. Memzo B Safari, yu wan kam riprizɛnt am, e? Yu nemsek i de balans wi. Bɔt a biliv se this is a good start. A no se wi ɔl de tɔk. Na mek na ya, we a stat fɔs, a se wi gɛt fɔ acknowledge se the system is broken. That is true. The system is broken. But these are all the ways dɛn we wi kin fɛt fɔ fiks di sistɛm. Bikɔs dis data we dɛn dɔn gɛt so naw, a op se dɛn nɔ se nɔmɔ dɛn kɔlɛkt am fɔ mɔni. A op se dɛn nɔ se dɛn kɔlɛkt am fɔ mɔni o. So di ɔda wan dɛn we de kam naw na fɔ jɔs de update di sistɛm. Ɛn bifo yu no it, wi dɔn gɛt an entire database we kin ebul fɔ sho wi di hotɛls dɛn, di individuals dɛn we de na di tourism ɔ di hospitality sector. Ivin di wan we FCC bin du fɔ di informal, di makit women dɛn, dɛnsɛf dɔn gɛt di wan dɛn de. So if na so wi de gɛda am smɔl smɔl, smɔl smɔl, wi de gɛda am smɔl smɔl, bifo yu no it, wi go dɔn go fa smɔl. Wi go dɔn go fa. Wi go rili dɔn go fa. Bɔt nɔto se bikɔs wi nɔ gɛt, dat min se wi nɔ fɔ stat. We have to. And this is a good start. They say there is always three sides to a story. Yu pɔynt, mi pɔynt, and the truth. Di minista dɔn tɛl wi in yon. Dɛn wan dɛn we nɔ bɛnifit, dɛn gɛt fɔ kam wit dɛn yon. Bikɔs dɛn nɔ gɛt fɔ sɛt moto. Ɛn a op se di gɔvmɛnt go penalize, I don't know. Bɔt dɛn nid fɔ penalize di biznɛs dɛn we go mek dɛn employees dɛn, ɔ if di employees dɛn ebul bɛnifit ivin do di biznɛs nɔ bɛnifit. Bɔt dis wan we dɛn dɔn bigin tɔk se yu gɛt fɔ kam wit yu employee card, yu gɛt fɔ kam wit yu employee card. Da wan de, I don't know. I rili nɔ no. Bɔt ɔl wi want fɔ wi kɔntri na di bɛst. Ɛn dis wan na gud tin, bikɔs definitely pipul dɛn de we gɛt fɔ risiv da mɔni de, we di mɔni i min a lot to them at this time of COVID-19 na Salone. Min a lot. Alhaji Sila se Salone tu big fɔ mek dɛn nɔ gɛt ɛni database, se fɔ di gɔvmɛnt woka ɔ di biznɛs, so database about how much money di gɔvmɛnt de distribute each month ɛn to udat we di gɔvmɛnt de gi. Ibrahim Sise se na tru. I se, but the integrity of the database, dɛn nid fɔ menten am. Koroma dɔn kam let tide, bɔt i se the informal employment is too much in the country, especially usay di gɔvmɛnt fɔ figɔ fɔ minimum wage. I se if yu sabi ɔmɔs sɔm man de pe in housemaid. Mi, a nɔ sabi o. A nɔ sabi. Salonian. But anyway, wetin a dɔn tɔk am na ya, we di gɔvmɛnt gɛt fɔ wok ɛn se dɛn dɔn sidɔm, dɛn dɔn mit tru NaCOVERC, tru di aviation, dɛn se, oke, wɛl, da $80, dɛn dɔn ridyus am to $50, ɛn dɛn wetin, dɛn pipul dɛn wan bigin se na talk and do, na listening government. Mi de sawnd mi yon alam wan tɛm, a nɔ gɛt fɔ gri. A nɔ gɛt fɔ gri. So mi, a dɔn sawnd mi yon alam wan tɛm. Yu si, lɛk aw di minista dɔn sawnd di alam, na so misɛf sɛf, a dɔn sawnd mi yon wan tɛm. A nɔ gɛt fɔ gri. Bikɔs wi nɔ bin ivin nid fɔ rich da say de. Bɔt sins wi gɛt fɔ drɛg, drɛg wit dɛn te wi de rich de, te dɛn go tek di disishɔn we dɛn tek. Dɔn yu wan kam fɔ se, o, na listening gɔvmɛnt, o, dɛn de lisin, o, na talk and do. A nɔ gɛt fɔ gri o. So mi, a dɔn tɔk mi yon. Di minista dɔn sawnd in yon se pipul dɛn gɛt fɔ de we gɛt fɔ tɔk. Misɛf, a dɔn sawnd mi yon. But like I said, ɔl wi want fɔ Salone na di bɛst. Ɛn na so wi go lɔk ɔltin fɔ tide. Wi go de ya bak tumara. Till we meet again tomorrow, Triple A se, tata.